Oba senem nung metetdaktsüba ama, asenoki tanü ya final exam agütsütsü purtem lanurtem koi nunga lir, parnok asoshi sarasademtsüba mapang agütsü. Anungji tanurtem koi nunga final exam agütsütsü purtem lir, nenok ken nokdaktsü asoshi mepishir. Nenok nokdaka lidang ushers temi nenok nem pen kaka agütsütsü. Anungji koi nunga exam agütsütsü purtem lir, nenok nokdaktsü mepishir. Yes. Penji agizüker külena memeni dang nokdaka atatsü asoshi mepishir. Ajak atar südi. Parnok nokdaka atadang, ni laishiba tukong ka züngtsü, aser telok ajaki parnok asoshi sarasadem ka agütsütsü ta asütsü. Tanurtem shinoksa, tanü iba tenla kidang arua lir, aser kar kidang alitsü akok, anungji nenokia sarasadema Tsüngrem nungi teyari meshia atang, aser tsüraburtem aser arogoburtemi nenok asoshi takok aser Tsüngremer teyari meshia sarasademba mapang ka agütsütsü ta asütsü. Ni nenok asoshi iba lai ya azünger. Kibubai na moajang aser ne ka liang. Kibubai pa tejak ne dak yalokjang, aser ne den yimli bilem sayuang. Kibuba tejak ne tsütsü meyipdakjang, aser ne nem tesünep agüjang. Iba temoatsüji Tsüngremi nenok nem agütsütsü. Anungji tanurtem koi nunga exam agütsütsüba lir, parnok nokdaka aser parnok ya temulungjang nung sarasadema atadang, asenok koi nunga tanüngbatem lir, asenoki parnok asoshi anema aliba taküm agüjang ta shiri, aser parnoki meranga bushiba nung lesson akoktsü, tekolak shisatsü tajung parnok nem agüjang ta shiri, aser parnoki meranga koba züngogo, ibaji exam hall nung mener züludang Tsüngremi tebilemtettsü shisatsü agüja, tajungtiba zülutettsü, aser parnoki aji school class nung angazükbatem yimdangi arua, tajungtiba nung parnoki telangzüba agütsütettsüsa parnok yariang ta shitsü, aser item lanurtemi ya takok anguba taküm kaka parnok südakjang ta asübaji, asenok ajaki shilem agia item lanurtem Tsüngrem nem bendanga agüja, teyari meshiba sarasadem külemi agidi. Temeshi takok sangkodaker taküm Tsüngrem Oba, nai ozü lanurtem aika dang jenjang tajung nung tokja lir. Ano yangi Kibuba ozü jala jabasotem koi nunga, Kibuba final exam agütsütsü asoshi sarasadema renemba aser meranga bushiba mapang lir. Tsüngrem Oba nai angur nai metet. Anungji item jala jabasotem ya he Kibuba taküm Tsüngrem parnoki meranga bushidang, Tsüngrem na tatemba alitsü, na temoatsü alitsü, Kibuba ne ket nung dang bendanga toktsür. Kodaker taküm Tsüngrem Oba, item jala jabasotem yagi parnok koba lesson lir ibaji temulung agüja meranga bushitsü asoshi nai parnok nem tejembiba agüjang, tajungshiba agüjang, tejangraba tulu nung parnoki par lesson tajungtiba nung bushia Kibuba Yisu merangdang, O Tsüngrem nai parnok nem tangatetba shisatsü agüjang, lesson akoktsü asoshi nai tekolak shisatsü nai parnok nem agüjang. Aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem Oba parnoki meranga zünger külen, lesson ajunga koker külen Kibuba Yisu exam hall nung parnoki züludang, O Tsüngrem, Kibuba kecha aibelen mesü zülutettsü nai yariang. Tasüngdangeri Kibuba koba question asüngdanger, iba question ji angateta telangzüba shitak parnoki agütsütettsü, zülutettsü asoshi Kibuba nai parnok ajungketa amshiang ta sarasademer. Temaba nungi Kibuba nai shisatsü agüjang, mejangja alibaji asünga nai temulungjang nung exam hall nung mener züludang tangatetba shisatsü agüja, tajungshiba agüja parnoki tajungtiba nung zülutettsüsa Oba nai yariang ta jala jabasotem ne ket nung dang bendanga toktsür. Kibuba anema aliba taküm agüjang, yimra manga kia tetongdaktsü, aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem exam tembang arang, takok Kibuba Yisu ngua parnoki agütsütettsüsa Oba nai yariang ta nai ken nung dang bendanga adoktsür, item jala jabasotem yagi, tanü parnok dang tazünger ka dang lir, saka tarutsü nung alima lenir kaka asütsü, aser na asoshi, aser nüburtem asoshi, amshitetba lenir tajung kaka parnok sütettsüsa, nai moajang ta Yisu ken nung, item lanurtem bendanga adokja, na nungi Kibuba takok aser temoatsü mishia sarasademer, Oba na mulungsang. Amen. Amentsü mepishir. Taoba Hombar kaket ka release süogo, Tiala Yimchen lai züluba, aser iba kaketji ABAM R. Kodong ta sür külen, ABAM nung Executive Secretary tem inyaker anena alirtem indang taküm otsü züluba lir, sen 600 agi angutsü, aser iba kenji, iba kaketji asenok chowkidar Mister Tali par kidang angutsü, anungji taliner lira bangla, nenoki pa nung ya agitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Aser tanü ya ano asenok iba ita birthday amungsübur asoshi sarasademba anogo lir, anungji asen sanüker Reverend Kika pa nem mapang agütsür. Yisu temeim salem ajak dang metetdaktsür. Tang ita February nung asortem koi ka ali, nenok atema arogoi sarasadem tajung ka agütsütsü. Ashi kar kidang alitsü akok. Yangi aika dang menadang lir. Nenok asoshi Tsüngrem nungi temoatsü ka agüjang ta sarasademtsü nungji, na kong alidakji kenokdakang ni yimli bilema. February ita nung asortem kongsa ali kenokdakang. Okay, Tsüngremi nenok moajang. Nenok nokdaka dang, ni Tsüngrem o ka yamai azünger. Tsüngrem o jagi yamai ashir, Kibuba ne Tsüngrem meimtsü, pa ola angatsü, aser pa dak azüita liang, kechiyong paji ne taküm, aser ne arishi anogo lir. Tsüngrem o azüngba ajanga, nenok ajak Tsüngremi moajang, sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, anogo tulu asoshi, na nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Iba ita, February ita nung asortem, kinü tetsü TV ma nung ajunger, anep alua aruba anogo nungi, tanü yamai, tain kümteta, ya tashi, Kibubai tebur junga benaruba angudang ne tenüng asanger. O Kibuba, nai nisung shia, ne mapang nung, nai tesüngmangtsü, tebur junga parnok moatsüogo. Kibuba, onoki ne nüng sentsüwangshitsür, ne tenüng alutsür, konang ajak ne nem dang agütsür. O Tsüngrem, taküm lia arudang, Kibubai, anebo aküm aika atena jajadang, takok agütsüogo. Len talangka jajar, saka Kibubai tashi agütsüba nung, tanü tashi jaja arur. O Kibuba, ne tenüng asanger. Taküm aliba anogotem ajak, na sentsüwangshi atema alitsü. Maneni Kibuba nai parnok nem taküm arakzütsü tashi, tangu sashi tashi, tekolak tajung, na meimtsü shisatsü, tanela ain tashi agi, tulu tila na ajak nai sünga kümdakjang ta Kibuba dang sarasademer. O Kibuba, mangni sangwani na mulungraba, ne temeim nung jenokra aliba, ne akümtsübuba taküm masütsü, Tsüngrem nai yariang. Nisung kar danga, ne temeim memeteti züzali shia Kibuba, iba February ita nung asortem, Kibuba tanelai parnok den jembiang. Tsüngrem tanelai, Aba oba ta ayimtenba tanela parnok mulungjang nung inokjang. Aser ne temeim dangi parnok aniang ta Kibuba dang sarasademtsür. Aser Kibuba tanü item February nung ita nung asortem, Kibuba, tanela temoatsü, alima temoatsü, taküm rangpen temoatsü agi nai parnok taküm shia nai semdanga moajang. Iba alimai aruba Kibuba, tejang madangba süngdong ama nai tiyutsüma, tapongtem ama nai tiyutsüma. O Tsüngrem, ne kidang aliba, jenti tejang adangba, parnok taküm asütsü Tsüngrem nai yariang. Kibuba asoshi tasü tait, Kibuba asoshi tanela khuret akaba, Khrista ajak nung tetangshi, parnok asütsü Kibuba nai maneni yaruyang. Na Khrista arogo nung, tebur tajung na rumaru ka ama, turu nema nema anogo shia, nai parnok indakjang, nai parnok moajang. Alima yimsüsüba nunga Tsüngrem akümtsübuba lenir asütsü. Shishilemba nunga yamaji business nunga, contract mapa yakba nunga, aser luyim ajak nung Kibuba, Abraham temoatsü, Isaac tentena aliba temoatsü, Jakob temoatsü, parnok ajak madak tena nai moajang. Aser ajak takalaka Kibubai parnok nem arishi anogo talang, sitar süngama, süra tongama, Oba, ne o nung zülua aliba amaji, oda süngtsü yima, alima nem shisatsü agüja, parnok taküm tain küma litsü Kibuba nai yaruyang. Kibuba ya tashi bener asoshi ne tenüngsanga, temoatsü mishija, taruba kümja, iba anogo kasa yangudaktsüsa, Tsüngrem tatenba nung parnok ajak aniang ta, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademtsü item ajunga. O Kibuba, ni mulungba ama masü saka, nai mulungba ama dang sang. Amen. Tsüngremi moajang, nenok ajak amentsü. Dimapur Ao Baptist Arogo Duncan Fellowship tenzüker melentepa sentep nung adentsü asoshi, koi ka arogo nenok ajak Yisu Khrista tenüng nung pela shishia agizükba metetdaktsür. Tanü asenok den sentong tajung renemer arua lir, item ajak asenoki ka ken ka ken ta agiyonga aotsü, item agiba nung asenok temoatsü angutsü asoshi, sarasadema menti ta ayongzüker. Asenoki iba tekülem sentong tenzüka ken ka tendi, ken züngdangba 36, hymn number 36, Tsüngrem dang sentsüwangshi. Choir ya anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Tsüngrem dang sentsüwangshi tulusang ma, pai asen meim nung ajir agütsü, pai pa taküm tenaka agütsü nung, ajak itettsü taküm sengküm lapu, Kibuba sangma, pa ola angangma, Kibuba sangma, nenok pelatema, Tebu dangi arung Yisu ajanga, pa atema, pa ne uluja, tapensa tekümtet pa züli ali, tamanger shia ta Tsüngremi Asenoki Lai O langzütepa azüngba ka külemi azüngtsü, ken kaket züngdangba tapak 4, page number 4 jagi meyipdi, Kibubar amungnü. Asenoki langzütepa züngdi. Tenetnübuba nung, Tsüngremi pa yangluba mapa atem, aser pa yangluba mapa ajak nungi pai mongzük. Aser Tsüngremi anogo tenetnübubaji moaja meshitet. Kechiaser iba anogo nung pa yangluba mapa ajak nungi ani süngzüka pai mongzük. Amungnü meshiteta mungang. Anogo teroknü tasüna mapa ajak inyakang, saka tenetnübubajibo Kibuba ne Tsüngrem amungnü lir. Kechiaser anogo terok nung Kibubai anüng ali, tzüyim, aser idakji aliba ajak yanglu, aser tenetnübuba nung ani süngzük. Anungji, ni Kibubai amungnü moaja meshitet. Atangji nenoki kü amungnü amungtsüla. Kechiaser nenok meshiteta yutsüba Kibuba nia ta nenoki metettsü asoshi putu sa putu ni aser nenok tsüngda nung ya temaitsü ka lir. Tsüngrem o tazünger aser tangashir ajak maneni moajang. Tang asenok den temoatsü meshia aser leniba meshia sarasademtsü asoshi Mrs. Merenla nem mapang agütsür. Asenok den sarasademdi. Temeshi, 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 ozü tianglur kümtetdakba Tsüngrem. Tamasa nai ajungba ajak asoshi Kibuba Yisu nenem konang tetushi tulu agütsür. Kibuba Yisu nai lipok nungi atemzüka yutsüba anogo, anogo tulu temeshi amungnü, iba anogo onoki na külemtettsüsa, onok nem taküm arishi mapang temjena moatsüba. Kibuba iba temoatsü asoshi onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Onoki iba mainü tenüng asanger, onok Kibuba Yisu anema lir, onok jangratema lir, saka Kibuba, jentibur ne nüngsang naka mesangtetba tia nung, mangyim tia nung lir. Kibuba Yisu shirang yipten balala nung, hospital nung, pei kidang nünga lir. Aser yamaji Kibuba Yisu timtem khuret balala bener, tokrong tia nung jentibur lir. Kibuba onoki parnok asoshia bilemteter. Kibuba nai maneni parnok dangi ne teka süngdokang. Kibuba mangyim tia nung alir dangi Kibuba Yisu tesüneptsüba ainka yokang. Kechiaser Kibuba iba ya nai lipok nungi atemzüka yutsüba anogo ta parnok nem ani süngzük agüjang. Kibuba Yisu, shirang yipten nung alir dangi Kibuba taneptsü ain yokang, timtem khuret balala bena alirtem ajak dangi Kibuba Yisu nai tesüneptsüba ainka yokangma. Kibuba Tsüngrem, ano onoki talisa, ne tsüngdang mapang talangka nungi sarasadema aruba anogo, taba asoshi tongtibangtiba temoatsütiba anogo, 2022 küm asoshi iba anogo ya lir. Kibuba Yisu fellowship tea prayer cell ka ta, lapoka Kibuba Yisu tejen tesen melenteptsü asoshi, Kibuba koba program ernema agitsü tenzüker. Kibuba Tsüngrem, nai maneni item programtem nai maneni moajang, nai meshitetjang, tekülemertem ajak Kibuba Yisu temoatsü angutsüsa, nai maneni Kibuba fellowship ajak nung ne teyari tena liangma. Yangi ozü Duncan Fellowship nunga Kibuba koba program renema bener arogo, tang nungi iba ya tenzüktsü. Kibuba nai maneni tekülemertem, Kibuba media balala nung alir ajak dangi ne teka süngdoka nai meshitetjang. Mendeni anir Kibuba Yisu, programmertem ajak nai meshitetjang. Aser Kibuba Yisu ne larshiba, Kibuba amangba purtem ne o tulu angana agütsütsü asoshi sarasadema renema mokrama lir. Nai maneni pa taküma ajungketang. Kibuba tang nungi tenzüka onoki iba program balala kiyonga aodang, onoki Kibuba Yisu ne takrangloker, Kibuba külemtsü aser temoatsü angutsü, alishi tebilembatem alima khuretem balala bena liaka, item ajak nai tang nungi Kibuba meshitetjang. Onok ajak temulungjang ka kümdakjang, tamang ka kümdakjang. Tanela nung aser atangji nung onoki külemdang, Kibuba Yisu na nungi onok ajak kasa temoatsü ngur aotsüsa iba sentong nai bendanga agizükangma. Tang nungi tenzüka Kibuba Yisu iba sentong ne kübok nung bendanga nunglokjadang, Kibuba ne Tanela Temeshi ain jazüka sarasademer, sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Sentong asen dangi meyipdi, tenzüker melentepba mapa agitsü asoshi, asen sanükertem nem mapang agütsür. Tanü ya asen Dimapur Ao Baptist Arogo asoshi kanga dang tongtibang sentong aser anogo ka lir. Asen lenirtem parnok tenzüker aikati, kari küm 8, kari 5, kari 6, 4, Tsüngremi agütsüba sempet tajungtiba agi taküm bendanga agüja, aser rongsen jenti lalua tenzükba nung inyaka arur külen süti agütsüba. Arogo inyakyim ka lir asünungji, iba nungji ajemdaker külen mapang tatsüka asoshi parnok nem süti agütsüba anogo lir. Parnok tenzükba meyipa bangdang süti agütsütsübaji temulungjang nung kanga dang aji ani mesüngzüki bilemer, aser kanga dang apayu süta parnok nübutem asoshi bilemer, saka asenok inyakyim ka ali nungji mapang tatsüka asoshi parnok ani süngzüker. Aser ano parnok anener külen, ano arogo nung inyaka aotsü asoshi sempet tajung akaba nüburtem tasen aika dang asenoki ngua lir. Anungji kanga dang pelasüta parnokji install asüba sentong asenoki aji dang agitsü. Mezüngbuba nung ni tanenertem parnok ishika lir. Anungji ministry balala nung tanenertem shinok lir, ni nenok tenüng ajadang, nenok yangi arutsü, aser asen sanüker ben kika, pa yagi arur külen, pai nenok nem arogoi nem jakaba certificate ibaji agütsütsü ta asütsü. Anungji nenok tanenertem shinok lir, ni tenüng ajadang, iba pulpit yagi arur, iba sempetji agizüker aotsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Sanüker kika yagi arutsü mepishir. Süti agirtemji asen fellowship nungi, deacon nungi ka lir, Mr. N. Lanu Aier Süngratsü, pai küm 8 tashi deacon mapa nung inyaker süti agir. Tsüngremi moajang. Okay. Tanabuba nung arogotsür tenzükla nungi Mrs. Merentula Mongchen, la küm 8 inyaker külen süti agir. Tsüngremi moajang. Süngti kongro nung tenzüker, Miss Nükshi Naro, la küm 5. Iba mapa nung kanga dang bendanga agüja, tajungtiba agi inyaker külen süti agir, la tenzükba wadang asoshi kanga dang pelar, Tsüngremi maneni moajang. Choir nungi parnok tanener nisung trok lir, Mr. Timar Jamir, Chuchuimlang, küm 8 choir nung tenzüker, pa nema aji arogo inyaki mama süti agütsür. Tsüngremi moajang. Mister Kariyongtang Dkhar, pa küm 7 inyaker külen süti agir. Kariyongtang, okay. Mister R. Temjenpungan Longchang, küm 5 inyaker külen pa süti agir. Asangla Lango, Lakuni, la küm 5 tenzükba nung lir, süti agir. Mali na. Teka Longchamir, Chunglimsen, pa küm 4 choir nung kanga junga shilem agir süti agir, Tsüngremi moajang. Ano Mister Lanuyanger Khensa, küm 2 choir nung süti agir, pa süti agir. Tsüngremi moajang. Christian Education Ministry nungeri, Mrs. Lima Naro, Changtongya, küm 8 tesayuba nung kanga junga shilem agir süti agir. Tsüngremi moajang. Ano Mister Sobong Temsü, Chuchuimlang, küm 4 tenzükba nung tesayur inyaker, ano tanga ministry nung aji inyaktsü, kanga pelar, Tsüngremi moajang. Home Evangelism and Counseling Ministry nungi Mrs. R. Amongla Dkhar, küm 8 inyaker külen la süti agir. Okay, maro südi. Ano Mrs. Achila Walo, Ongma, küm 4 tenzükba nung kanga junga shilem agiogo aser kiyong melena aor asüba agi aji süti agir, Tsüngremi moajang. Taba Ola, asenok Taba Ola ta aser choir ka lir, iba nungji tenzükertem. Mister Sandy Tushi Longsa, küm 2 tenzüker külen süti agir. Sandy. Langka nung mazüngi lir süni. Mister Moasanan, Changtongya, küm 2 tenzüker külen pa süti agir. Number 4, taka junglaji, Merali transfer ya adoker, Merali beni ya adokogo, tenoki ya jali nunga. Tsüngremi moajang. Mister Imbang Jamir, Molungyimsen. Pa küm 2 tenzüker süti agir. Mister Chungshimanan, Mongsenyimti, pa küm 2 choir nungji tenogo süti agütsür. Okay. Tsüngremi tenzükertem koi nangadi nenok sempet tajungtiba agi tenzüker külen arogo nem contribution tajung jenti agütsüogo, nenok dang kanga pelar, ni laishiba ka azüngtsü, aser ojang ka nenok den lemsateptsü ta asüner. Mati tapu 25, tukong 20 aser 21 ni yamai azünger. Idangji muri pungu agizükbai, ano talila muri pungu bener arua ashi, Kibur, nai kü nem muri pungu agütsü ajiang, ni ano muri pungu talila ajangzüktsüogo. Pa kiburi pa dang ashi, Lanlia, tajung aser temulung lemtetba kilir, oset ishika madak ne dak temulung lemteta liasü, ni na oset aika madak yutsüdi, na ne kibur tepeladaki iyang. Tsüngremi asenok nisung shia nem ya sempet balala agütsü. Aser Tsüngremi ne nem agüja aliba sempet yari, arogoi na tenüng teta char külen, pa tenzükba wadang nung kümishika inyaka arogo. Tajungtiba agi nenoki service tajung agütsüba asoshi, Tsüngremi asenok dang pelar aser lanlia ta shiba denji külemi arogoia nenok dang lanlia ta shia pelaba lemsateper. Asenok arogo nung ya tenzükba wadang nung aliba mapa nungji dang tenzüker masü. Saka züngsem tajung ka sa asenok aliba shiaji asenok arogo nung teinyaktsü aika dang lir. Anungji tenüngja tenzükba nung anena kasa, ano arogo asoshi nenokji arangshidak lung asütsü, aser nenokji shisa kidak asütsü, aser nenokji tenüngitba tongshi tongtibang kaka asütsü ta arogo yimlar, aser yamaji tarutsü nunga nenok sempet tajungtiba agi arogo tenzüktsü asoshi nenok dang iba tajungshiba aser iba tiyong yabaji lemsateper. Tsüngremi tenzüker anenertem maneni moajang. Ano ni tasen tenzükertem tenüng ajatsü, aser asenok nisung aika masü asünungji, nenokbo yangi atoagi tera distance maintain sa nokdaktsü asoshi ni mepishia asüngdanger. Tenzüktsü asoshi tasen shimertem parnok ishika lir. Anungji mezüngbuba nung, asen Duncan Fellowship nungi deacon nung tenzüktsü asoshi shimba Dr. Yimlitemsü Ozüküm Mongsenyimti. Okay, yangi atutsü mepishir. Arogotsür tenzükla nungi Mrs. T. Amenla Longchang. Mrs. T. Amenla Longchang, okay. Sangti Kongro nungi Lanujungla Longküm. Youth Ministry nungi Miss Moanaro Ozüküm, Assistant General Secretary, Longpa. Christian Education Ministry tesayur, Mr. Wapong Tushi Mongsenyimti. Aser Miss Anungla Moayimti. Choir member nung, Watilemla Mongchen. Tanabuba nung Temjenmongla Merangkong. Aser R. Bendang Jamir Jujimlang, aser Temjenmoa Merangkong. Home Evangelism and Counseling Ministry nung nisung tasen ana shimoka lir, nübo tajung ana. Merenlila Longchang, Amakla Longkümer Aonokpu. Miss asüba mali südi. Ni laishiba tukong ka azüngtsü, aser asen sanüker, Reverend Kika Jamir, pai tenzüker anenertem, aser ano tasen shimer kuinaka lir, nenok ajak asoshi sarasadem ka agütsütsü ni asüngdanga atar. Ni asenok den laishiba tukong ka azüngtsü, Johan tapu 21, tukong 15 nungi 17 tashi ni yamai azünger. Parnok chiyongzüker külen, Yisui Simon Peter dang ashi, Yona chir Simon, item dangi tali nai ni meimer asü? Simoni pa dang langzü, Hao Kibuba, ni na meimer ta nai metet. Pai pa dang ashi, Kü san janutem mesü. Pai pa dang ashi, ano tanaben ashi, Yona chir Simon, nai ni meimer asü? Pai pa dang ashi, Hao Kibuba, ni na meimer ta nai metet. Pai pa dang ashi, Kü santem nükang. Pai pa dang tasemben ashi, Yona chir Simon, nai ni meimer asü? Yisui nai ni meimer asü ta pa dang tasemben asüngdang nung Peter jashi. Anungji pai pa dang ashi, Kibuba, nai ajak meteter, ni na meimera ta nai metet. Yisui pa dang ashi, Kü santem mesü. Laishiba nungji kodang reprangdangdir, Tsüngrem tenzüktsü, nungloktsüba mapa ya tanga kecha masü, saka temeim mapa. Aser iba temeim mapa arogo nung nütsüng ketdangsütsü asoshi, aser arogo wadang inyaktsü asoshi, Ibai temeim mapa asünungji, Yisui Peter dang, nai ni meimer asü. Peter ni na meimera, ta kodang ashi idangji dang pai kü sendem mesü nungloktsü. Anungji tenzükertem tasen koi nanga shimogo. Asen Tsüngrem, asen kümtetdakba Yisu Khrista dang meimbaji dang, asen tenzükba nung tashi tulutibaji asütsü. Anungji Tsüngrem dak meimba ajanga, Tsüngrem tenzükba nung takok ngua inyakba tenzüker kaka nenok asütsü, arogoi sarasadema nenok pela shishia agizüker. Asenok ajak ya pei pei wadang nung mazüngi aliba takümtem dang lir. Aser arogo nung, ano kanga dang volunteer sa tenzüktsüba mapa nungji kanga dang asenok atema mapang agütsütsüba, rongsen indoktsüba, asen sempet tajungtiba agi inyaktsüba mapa khuret aika dang lir, saka arogo asoshi aria bilema, nenoki pela shishia, iba tenzükba wadang agizükba asoshi, arogoi nenok ajak dang kanga dang pelar ta asüba metetdaktsür. Aser tenzükba wadang nung, mapang kobi nunga tenzükdir, Tsüngremer taochi nung, Tsüngremer leniba lia, nenok moaja tenzüktsü Tsüngremi yariang ta, nenok aji pela agizükba den iba ojang ka lemsateper, asen sanükeri, tenzüker tanenertem, aser tasen shimertem koi nunga lir, parnok ajak asoshi sarasademtsü pa dang mepishi asüngdanger. Asenok tekülem ya iter, takon taka 30 minutes menogo. Anungji, ni nenok dang mepishir asenok noktaka ta dang, ni sarasademtsütsü. Tianglur Tsüngrem, iba anogo tulu nung, tenzüker, tejen tasen melentepa anogo, mapang anogo jagi, Tsüngremer mapang jagi benzarudang, O Kibuba, ne nüburtemi, ne nem sentsüwangshi konang ajak ne nem dang agütsür. Yangi tenzüka aruba purtem, nai parnok taküm mapang shisatsü tanela aina junga agi, parnok tenzükba mapa nung tesüngmangtsü Kibuba nai, na Khrista arogo asoshi parnok amshi nung nai parnok ajanga ne aintem jungkai adokdaktsüba asoshi tenüngsang agütsür. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, ne tenzüker, tenyar buli ashiba ama, ni aji, tongogo, aser ngututuko ta danga masü. Saka, kechi asoshi Khrista Yisu nung pua liasü, iba alizüng adongtsü ni arishir ta asüba ama, Tsüngrem, shirnok tenzüka aru, tanü tashi tenzükba nung, temulung sür malir, ano tejakdang kechi lir, awa wangyangtsü. Tsüngrem nai parnok dang manem tashi agüjangma. Kibuba ne tenzüker koi kati tang tashi, arogoi, nungloktsüba nung, takok ngua arutsüogo. Kibuba parnok taküm lia aodang, iba temoatsütem, ano koshia ka sülen ka, kotak madong tashi, parnoki na nungi angutsü. Kibuba nai parnok nem arishi agüjang, ano koshia Kibuba ne temoatsütem züngdangteta, taküm lenmang nung parnok alitsü nai yaruriangma. Kidang kibong nung apuani azükaru temoatsü lidakjang, chirnurtem tali temoatsüba südajang. Ano Kibuba, tanü nungi tenzüker parnok, nükla tasen ka nung, mangdang tasen ka nung, Kibuba parnoki na maneni tenzüka aotsü. Tanü official sa ajaba parnok anener. Saka Oba na tenzükba mapa nung tatem maka. Idakji Kibuba na majurur tashi asoshi, maniba tashi ka, parnok tanü anener ama, saka Oba Khrista arogo nungiter tajungtiba küma parnok alitsü. Kibuba nai parnok yaruriangma. Kibuba asoshi parnok ani bilemsü, ano maneni, maneni tamang agi jajatsü nai yariang. Tanü yangi ano tasen koika Kibubai na Khrista arogo dang sayua tenüng teta ja yangi arua noktaka lir Tsüngrem, ne tenüng kanga dang asanger. Tanü nungi nai nungloktsüba mapa bener aodang, kotak nungi mangdang tasen ka, pongmang tasen ka, shisa tasen ka, Khrista arogo alitsü nai parnok ajak nem agüjang. Arishi anogo talang nai parnok nem agüjang. Mangli sangwali Khrista arogo asoshi tenük nung nüktsü tsüngkanger, Khrista arogo alitsü Tsüngrem, nai parnok nem nüktsü tashi agüjang. O Kibuba Tsüngrem, mushia dang na tenzüktsü, nai parnok tanela ainigi süngjang. Tanela agi kangbanger na tenzüktsü koda tajung lir. Kibuba, nelo arutsü, nai parnok yokogo, nai parnok tashidakjang. Ani bilema tesüdaktsü. Tsüngrem, tamang agi iba amang lima den raratsü. Kibuba, nai shimnüba, ne kilirtem temala nungi nai, kodaker milen sangwa, kodaker aina agütsür, nelo nung, maneni, maneni, nokdakdakjang. Mangli sangwali Kibuba, parnoki inyaktsü. Maniba tashi, mesütsüng ama tekera, Oba ne o nung shia aliba amaji parnok shia nem nai tenjang. Aser Kibuba taküm lenmang nung, kechi tia nung liti liang parnoki tamang agi, Khrista arogo asoshi, nungloktsüba wadang asoshi, tongpang tajung raratsü, Tsüngrem nai parnok yariangma. Tia ajak nung parnoki na jungkai adokdaktsütsü, na sentsüwangshi atema inyaktettsü. Amang lima ateta oa, sangwa lenjagi anitsü. Kotak madongdashi santem anitsü. Tsüngrem nai parnok yariangma. Kibuba na tenzükba wadang nung alidang parnok nem nai alima shinung anema aliba taküm agütsütsü. Kodaker mangdang, pongmang, tali tera teta agütsütsü. Aser yamaji Kibuba, alima taküm nung anai anünga punga meyutsütsü. Nüngdakba ajak nai agütsütsü. Kibong rangben anema toktsütsü. Kibuba na tenzüktsü asoshi nai shimtetogo. Anungji, nai todoktsü mano ta. Iba putu asoshi, kodaker mangdangji, nai parnok dak atalokja li nung, kodaker milen sangwa aotsü asoshi, Tebu Tsüngremi parnok moajangma. Tebu techir Tanela Temeshi tenüng nung, ne kilir sarasadema mepir. Item ajunga O Kibuba, onoki mulungba ama masü, saka nai mulungba ama dang sang. Amen. Tsüngremi moajang, amtsü, aotsü. Sentong pezü dangi arudi, Tanner nungi tepela o Mr. N. Lanu Aier dang mapang agütsür. Temeim sentong lenir, tongti o jembir, sanükertem, aser Khrista zünung süsemba atianutem. Tamasa nenok ajak dangi, onok Tanner tenüng nung, Yisu Khrista temeim salem tulu bener arur. Asen arogo nung, ministry balala nung tenzüka arur tanü anenertem, onok 156 lir. Onok rongnung kar küm 8, kar küm 5, kar küm 3, ano karbo küm 1-2 Dimapur toktsür aruba agi, mesüra bangla tensa tia balala ajanga yamaji anemba tenzükertem lir. Onok Tannertem rongnungi choir member ana, aser Sunday school tesayur ana, aser tenzükla ka parnokbo asenok toktsür teti meshilangba limai tasenogo. Tsüngrem tenzükba wadang nung nokdaka lia, Tsüngremer sentong tuluba asoshi chara aor asünungji, yimlar parnok tanela teti anisüngzükdak lir ta yimla, parnok kibongtem asoshi sarasademtsür. Tenüngsang ken züluri, Tsüngrem tenzüktsü asoshi, kishi nüker kata senali ta ashi metemtu. Tenzükba wadang balala nung soter tenzüka arudang, onoki meimlaba temoatsütem jenti Tsüngremi moaja arogo. Kü taküm tasütsü nungi Tsüngremi shia arudakja kümzükba ama temoatsü. Kibong kar nung jala jabaso jenjang tajung odaktsüba temoatsü. Kibong kar nung akialu tajung moaja moatsüba temoatsü. Ano alima temoatsü nem balala aika lir. Saka item ajak dak alia, tanela tekümtet anguba temoatsütem bener, tanü iba tenzükba wadang nung süti akirtem onok aika dang Tsüngrem tenüngsanga nokdaka lir. Asen arogo nung nisung merijang aika rongnungi onok tajungba asüba agi iba tenzükba wadang nung shimteba masü. Saka arogoi asa maongka agüja onok nem iba tenzüktsü asoshi temoatsü agütsüba lir. Aser yamaji ni ashiba ama iba tenzükba wadang nung nokdaka lidang, nütsüng nübur aikati manguba temoatsütem onok kija taküm aser kibong nung Tsüngremi meküploktsüogo. Iba maongka tulu agütsüba asoshi arogo dang onok tenzüker ajak tenüng nung kanga dang pelaba metetdaktsür aser Tsüngrem tenüng asanger. Tsüngrem tenzükba wadang nung saka ali meimchir taküm dang asünung tashi mai jenti lir. Külem tenzüker tsüngda nung ano nütsüng nüburtem den tongter ateba inyakdang, metok meperi, jembi semba, mesüra aibelena inyaksemba, aser yamaji item ajanga nenok kar danga temulungjang iruja lira, ajibo onok alishi tashi maiba ajanga lir. Anungji yimli bilema nenoki onok nem tatok agüjang ni ta shisemer. Tanü asen arogo nung ministry balala nung tenzüka, tenzüktsü asoshi, tanü parnok 160-er tasen aiter. Medemsortem, Tsüngrem tenzükba wadang nung nübutok aika lir. Nüngsen aika lir. Ani balem jenti lir. Saka asen kümtetdakba Yisu Khristai asenok dang sayua yutsüba, ni nenok nem tenzükdaktsütsü asoshi masü, saka ni nenok tenzüktsü asoshi aru. Iba tangatetba nung asenok sübok salar, nüngsen nembon ajak, khuret ajak asenoki azüter. Tila kama, temeim nung asenoki asen arogo tenzükra, onok tejemburi mayimjemi wadang tulu tanela wadang anüngzüka tokja lir. Nenok tasen aitertemi item ajak awajema temoatsü ka, kodaker Tsüngrem nungi temoatsü nenok janguba tenzüker taküm kaka asütsü onoki nenok asoshi sarasademtsür. Arogo yakyim ka lir asünung, tanü onok 156 iba tenzükba wadang nungi süti akir. Saka asenok ajak Dimapur town nung külemi dang alitsü asünung, arogoi kodang nüngdakdir, Mapang ajak nung onoki yaritsü mulung süa dang lir. Anungji arogoi kecha merataidang nüngdak mapang nung tenyang ni ta asüba aja shisemer. Ashiba ama, onok dak tajunga aliba agi masü. Saka arogoi asadang maongka tulu agütsüba agi, temoatsü tulu bener onok iba tenzükba wadang nungi anener. Arogo dang kanga dang pelar, aser asen tianglur Tsüngremi asen tapa maneni moajang ta küwatemer. Amen. Sentong pungu dangi arudi, Tenlaba Mapang. Iba agitsü asoshi asen sanüker Reverend Kika Jamir mapang agütsür. Telakar zünga metetdaktsür. Kar meshitepba tepela tela, Mr. and Mrs. Dr. Tushi Jamir, Mekeli, Mirjang asem. Aser tela, Semirjang ter, late Sübongremla, kar. Sübongremla litsü, Sübongremla kar. Semirjang ter. Satiba ter shilem sen 1,54,400. From Mr. and Mrs. Talitushi Jamir, Ongma, Landmark Colony, Taba. Tsüngremi tanü tetelar nem ajak moajang. Asenok ajak nokdaka tatang, ni tenüngsang ajak sarasademtsü. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, ne o nung, ne kidang chiyongtsü agütsü asoshi, ter shilem, item ajak ne tela daki, terizüng daki benarong, ni nenok nem jenti moatsü lir, sema moatsü lir, tendangang ta ne o nung ashi nungji, ne dang tashi anga, nübur jenti, takok tela, tepela tela, ter shilem, aser kibongi meshitepba balala jenti, Kibuba nüngsang asoshi ne nübur nemi bena arogo. Kibuba, tetelartem ajak ne yimli nung nai arishi taküm moajang. Ano ne dang telatsüsa, talubusa, parnok taküm kibong nung moajang. Azükaru temoatsü ajak parnok madak lidakjangma. O Tsüngrem, onok ket nung alidang, mokok meimba teka kia ketdangsa litsü akok saka, Tsüngrem taoji ne senti azü jagi meshitetjang, aser ne sentsüwangshi asoshi, ana aser talang ajak nung nai amshiba telaka, Tsüngrem tatenba nung ne wadang asoshi takok nung amshiba tela iba südakjang. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, ano shirnoki sa telaner saka maka, nai parnok nema moajangma. Kibur Tsüngrem, item rongsen ajak ne kidang terizüngdak, ne sentsüwangshi asoshi toktsür. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasademer, item ajak onoki mulungba ama masü saka Kibuba nai mulungba ama dang sang. Amen. Sentong terok tangir aodi, tayongzükba o Dr. T. Chameti Longkumer dang mapang agütsür. Temeim atianutem, arogo tenüng nung tepela aser tayongzükba o jembitsü maongka angu nung Tsüngrem tenüng sanga noktaker. Kechi sürena ajak asoshi mapang ka lir. Temeshi Laishiba nung, Sayutsüngir tapu 3 nung, anüng kübok, mapa ajak asoshi pei tataktet mapang lir ta zülua lir. Tenzüktsü mapang ka lir, aser anentsü mapang ka lir. Yamaji tanü asen rongnung, atianu kar kümaiga arogo, Khrista arogo tenzükba mapa nung meranga taküm tenla agüja, Tsüngrem tenzüker külen ani süngzük angur aser atianu kar Khrista arogo wadang nung nokdaktsü asoshi tenzükbai aiter. Ya Tsüngrem tulusang sentong tajung lir, asenoki pa tenüng asanger. Atianutem shirnok arogo tenzükba nungi anener nenok dang ya shiner. Tsüngremi nenok mapa metet. Tsüngremi ne mapa metet. Nenoki tamang agi aser nenok tashi ajak agi Tsüngrem yimli mapa inyakba, nenoki pa o tashi anga pai mulungba inyakba Tsüngremi meteta lir, nenok temoatsüba. Kechiyong temeshi Tsüngremi nenok jakdang kishika, koba shingaia meshibangtettsü aji lapoka yuja lir. Iba tenangzükbaji Jungka Yadok 3:8 nung zülua lir. Khrista arogo nung ketdangsüba mapa, nai nenoki Tsüngrem temulung asütsüsa, achitsüsa, Tsüngremi hao ta shitettsüsa inyak nungji, Tsüngremi na maneni amshitsü, moatsütsü aser ajungkettsü. Tsüngremi lapoktsüba kishiji shingaia shibangtsü makok. arogoi nenok ajak moatsür, aser nenok ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Atianutem shinok tenzükbai tanü aiter, nenok ajak arogoi pela agizüker. Tematiba Khrista, pa arogo nung shilem agiba ajanga, tenzüktsü asenok jatetbaji Tsüngremer maongka yimli bilem taochi tulu lir. Arogo mapa apensa inyaktsü atema, ministry aser menden balala lir. Saka item ajakji Yisu Khristai tenyaba mapa inyaktsü atema dang. Arogo nung tulu tila tebendang kecha mali, Tsüngrem matsüngdang asenok ajak kasadang. Anungji Tsüngremi nenem asenok nem kechi wadang agütsü, kechi mapa inyaktsü asoshi tanü Tsüngremi asenok nem maongka agütsür, aser arogoi asenok shimer, iba wadangji tajungtiba agi asen taküm, mapang, sempet, rongsen shisatsü tenla agüja takok ngua inyaktsü ajungshir. Asenok ajak temeim aser telongjem nung Khristar arogo wadang takok nung tejakleni bener aotsü apusüdi ta ayongzüker. Tatem nung ajak asoshi ni temeshi laishiba nungi Mezüng Johan tapu 1, tukong 1 aser 2 yamai azünger. Tetenzük nungi kechi liasü, tetenzük nungi kechi liasü, kechi onoki angashi, kechi onok tenük agi angu, kechi onoki reprang, aser onok teka agi kongshia metet, oda taküm o indang. Iba tatem makaba taküm jungkai adok, aser iba indang onoki nenok dang sangoktsür ta Yohani, nütsüng Yohani, züluba shiti nung asenoki angur. Iba oren ya nütsüng Yohan taküm kuli lir. Ni Yisu metet, ni Yisu angu, ni Yisu o angashi, ni Yisu ajuru, Yisu kü taküm nung jungkai adok ta Yohani kuli agütsüba o lir. Asenoka koda Yohani kuli asüba ama asenoki nai aser ni kuli sütettsü asü. Yohan asoshibo Yisu Khristaji tejangja liasü. Yisu shi nung alidang pai shi nung Yohani Yisu angu, Yisu metet, aser Yisuji Khrista ta jungkai adoker külen, sür shia arur kotaki tur külen, Yisu den tanela nung Yohan pa arishi tepiyong, Yisu tenzüka taküm ali. Temeim adianutem, asenok taküm ya onsara dang tatsü. Alima nung asenok tatsü ka dang meimchir nisung ama alitsü. Yamaji tatsü ka alidang, tematiba taküm Tsüngrem, Lipok Tsüngrem, Kibuba Yisu Khrista jangja jangja meteta, pa meima, pa tenzüka, pa o tashianga taküm alitsüji koda jangratemtsü. Yohan ama Yisu den telongjem nung taküm alitsüji, asenok tamanger ka ama asenok taküm nükjidong asütsüla. Yisu Khrista tanü asenok den tanela nung lir, anungji Yohani pa metetba ama asenok ya pa metettsü, Yisu metettsü akok. Yisu memeteti shi azü yimya ama dang amangba, tenzükba aser külembajibo amajok. Anungji asenoki ajemalua, tila küma, tazüngla küma, Tsüngrem yimli aser pa temeshiba asoshi, yatsüra taküm alitsü aser tenzüktsü arogobur ajak ayongzüker. Amen. Sentong tenet dangi arudi, temeja ken in charge Mr. Moa Inba dang mapang agütsür. Osang Kibuba, Tsüngrem madang tenzüktsüba ajak nelar taküm amshiang. Ne osang tajungji akümli tepeyong, bendang asangdong, tsünga yariangma, kangki aputsü tetsübuma, akümli timtem aremzükangma, tasü ita tenzükang, teti tatem makai sentsü, wangshi korangji nai angutsü. Emmanuel Chuba, ajak madak Kibur, ne santem mesütsü tashi tasen agüjang. Nai tenyaba ajak leni sayoktir, nai mulungba nung tashi angadakjang. Kangki aputsü tetsübuma, akümli timtem aremzükangma, tasü ita tenzükang, teti tatem makai sentsü, wangshi korangji nai angutsü. Menen mojing tsükchir, tamang tali tali oloshia kümdakjang. Tongpang koktettsüsa, arket mekanger, tanelai sengjang, aser tasü ijang. Kangki aputsü tetsübuma, akümli timtem aremzükangma, tasü ita tenzükang, teti tatem makai sentsü, wangshi korangji nai angutsü. Nüngsen aki kona, tenzüktsüba, nüktsü aki benjong kümer tenzükti. Pa kuli asütsü, akanger, O Khristan purtem, pa tenzüktsü arung, kangki aputsü tetsübuma, akümli timtem aremzükangma, tasü ita tenzükang, teti tatem makai sentsü, wangshi korangji nai angutsü. Tetezü tajung aketba ken agi, amangba purtem ajak aser tongtibangsa tenzüktsü asoshi shimtetba purtem ayongzük nung, kanga pelar ken tenertem maneni moajang. Asenoki sentong ti dangi arudi, onük tajaba angatetba tenzüker, Tanabuba Peter 1:10. Onük jembir Dr. Samuel Longkumer dang mapang agütsür. Temeim menden, tetidang akümtsübua aliba asen sanükertem, tenzükertem, tenzüklatem, aser arogo nung züngsem tajungtem. Tamasa ni aser ozü kibongi Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi abener. Tanü ama sentong tulu ka nung, Tsüngrem o ka lemsateptsü asoshi iba maongka tulu angu nung, Tsüngrem tenüng asanger aser sentong yanglur dang pelaba ajia shisemer. Tanü asenok nem agütsüba onükji tajaba angatetba tenzüker. Tajaba angatetba tenzüker. Iba nung ya asenoki mapang tatsüka agia angatettsü merangdi, sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, onok ne o dangi meyipdang, onok mulungjang, tenarong aser shisatsü lapokjang, tangatetba tasen kaka agüjang, aser ne o agi onok moajang ta sarasademer, nai koda mulunger yamaji sang. Amen. Tajaba angatetba tenzüker. Tajemdakba laiji, Tanabuba Peter 1:10 agüja lir. Aser Tanabuba Peter 1:10 nung yamai shia lir. Nenok pei ajaba aser shimtetba shitak metettsü kanga jangrang ta shia lir. Na ya, na ajaba aser shimtetba metettsü asoshi jangrar majangrar? Na ya tajaba purtem ya shirnoka ta bilemer. Tajaba purtem rongnungji na tena lir süng mali ta nai bilemer. Pastortem, deacontem, mapangsertem, choirtem, parnok ya tajaba purtem. Sür bangla asenok lokti, asenok yabo majaba purtem asüng. Tajaba ya calling ta asüba ya, tajaba ya telemsa ana lir. Mezüngbubaji particular calling or effectual calling ta ajar. Particular calling. Aji meja meja jatetba, tenüngja ajaba. Aji pastortem ama, missionarytem ama, theologianstem ama, meja meja ajaba, ibaji ka. Tanabubaji general calling or universal calling. Iba general calling nungjibo asenok Christiantem ajak tena lir. Khrista sülen anidakertem, followers of Christ, ajakji general calling kübokji aiter. Anungji tanenertem ya ni anenerji ojang ta masü. Asenok ya nibo tenüngja majaji ni iba nungji maten ta masü. Saka asenok ajak Christian ta aserbo general calling, universal calling kübokji asenok ajak aiter. Aser kodang asenok ajak ya Tsüngremi ajaba purtema ta südir, directly or indirectly asenok ajak ya tenzüker kaka lir. Kechiyong Khrista sülen anidakertem dangji Christian ta ajar. Anungji na Christian ta süra bangla na tajaba rongnungji tena lir. Aser na tajaba rongnung aten nungji na tenzüker ka ta angateti. Tanep tajabaji kechi? What is calling? Iba nungji asenoki mejembitsü. Mesüra bangla tajaba balala lir, types of calling. Iba nungji asenoki mejembitsü. Saka tanep asenoki kechi atema aja, ni ya kechi atema aja ta asüba nungji asenoki angatettsü merangtsü. Asenok nem agüja aliba lai, Tanabuba Peter 1, tukong 3 nungjagi 10 tashi azüng nung, yangji Tsüngremi ajaba aser shimtetba indang shia angutsü. Talisaka tukong 5 nungji, jatetba purtem tinaktsü tenet indang shia lir. Seven qualities. Aji jatetba purtemi inyaktsüba, tinaktsü tenet indangshia lir. Saka asenoki iba tenet puranglaji mejembitsü, saka iba nungjagi asem agiteta asenoki angatettsü merangtsü. Mezüngbuba number 1 nung, na kechi atema aja. Mezüngbuba nung, amanga tashi angaba tenzüker asütsü asoshi Tsüngremi aja. Tukong 5 nung yamai zülua lir. Nenoki akokba tashi kanga meranga nenok tamang nungji tajungba bendenlokang ta shia lir. Tamang nungji tajungba bendenlokang ta shia lir. Yangi ano ni tamang denji ano ka bendenlokner, aser ibaji tashi angaba. Anungji, na kechi atema aja ta süra bangla mezüngbubaji tamang, amanga tashi angatsüba. Luk 1ji züngra bangla yangji Zakaria aser Mary tena indang zülua lir. Kotak teniari Zakaria dangi adok aser yamai ashi, nübutsü Elizabeth-i ne nem jabaso ka sotsütsü ta ashi. Ano kasa mapang ka nungji kotak teniar Mary dangi aru aser Mary dangi yamai ashi, na mashisa akümtsü aser tanur ka asotsü ta ashi. Scenario ana, ka Zakaria aser ka Mary. Iba scenario ana pongla ya tamakoktsü mapa. Na, scenario of impossibility. Tamakoktsü mapa kechiyong Zakaria aser tebutsü Elizabeth-ji kanga dang küm nung tain. Tanur bena asotsüba talangka sia adoker. Tamakoktsü. Ano külen Mary-jia kibong maküm, tebur den makazü. Anungji kodasü mashisa akümtsü, kodasü tanur bena asotsü. Anabongla, scenario anabonglaji biologically, scientifically, not at all possible. Tamakoktsü. Saka tenaji situation bo kasa ako. Tamakoktsü situation dang ana. Na, situation kasa, saka tena dang response ji balala. Tena dang reaction ji balala. Zakaria-i Tsüngremi ashiba mamang. Zakaria mamang, anungji pa tebang shibangtsü. Saka Mary asoshibo tamakoktsü mapa ka asü, saka lai amanga tashi anga. Tukong 38 nungji obediently submitted. Tashi anga lai Tsüngrem tsüngdang submit asü. Tanep yangi tajaba purtem, asenok aikati Tsüngrem tenzüktsü ajabaji tamakoktsü ama bilemer. Kanga tsübua bilemer, aya, ni ya makoktsü ta bilem ya litsü. Saka na, Zakaria ama, don't question God. Don't complain. Nai complain tesü, ni tambur, ni tantsür, ni tanur, ni mazüng, ni mashi, ni mametet, ni metenzüktettsü ta complain tesü. Tsüngremi kechi atema ajar, nai tangji mangatettsü akok. Saka, asenok nung agi akangbaji, amanga tashi angatsübaji lir. Kechiyong, tukong 37, Luk 1:37 nung yamai shia lir. Kechiaser Tsüngrem denbo kecha tamakoktsü mali. Tsüngrem denbo kecha tamakoktsü mali. Taküm nung tamakoktsü ajurutsü, tetsübutsü ajurutsü, saka amanga tashi angatsübaji tongtibangtiba lir. Anungji, na aser ni, Tsüngremi ajabaji amanga tashi angatsü asoshi aja ta asenoki angateti. Tanabuba nung, na kechi atema aja? Na kechi atema aja ta süra bangla, pei sasa tazükba nung alitsü asoshi aja. Pei sasa tazükba nung alitsü asoshi Tsüngremi na aja. Tukong 6 nung yamai zülua lir. Pei sasa azükba, self control ta zülua lir. Tanü na aser ni kechiba mainer? Ner kibong kechiba tejakleni maor? Arogo aser loktia kechiba mainer? Pei sasa mazükba agi lir. Asenoki aiben alima majung ta jembir. Na, asen Nagalima majung, government majung, arogo majung, pa majung, la majung ta asenoki jembir. Saka nai jungjunga ken bilemdangangjo. Tangar masü ko, saka na mazükba agi timtem aser teraksa benarur. Pei sasa mazükba indang tatishitsü aika dang lir. Kaji, chi ajemba nung mazükba. Na, chi ajemba nung mazükba agi pei taküm nung aser kibong nung timtem benaruba. Chi ajemba nung mazükba agi arishi leptokba nai meteta lir, ni meteta lir. Asenoki angur. Ano, liba liru nung mazükba agi tatongtsüka metongtetba. Education sector nung asünga, ayir asangurtem, tazüngertema, liba liru nung mazükba agi degree angutsü mangutetba. Mesüra bangla public sector nung asünga, government sector nung asünga, mesüra bangla games and sports nung asünga, asenok liba liru nung tazükba maliba agi tatongtsüka metongteter. Ano, nüktapangta nung mazükba agi, shiazü jangraba nung mazükba agi, kibong nung, taküm nung, teraksa adokdaktsüba. Tejen Lai nung Samson o angutsü asenoki zünga meteta lir. Samsonji kanga dang tashi tait nisung ka liasü. Saka pa shiazü jangraba mazükba agi, nüktapangta nung mazükba agi, Tsüngrem sentong matalokdaktsüba, ashiokdaktsüba, aser pa taküm samaba asenoki Tejen Lai nungji azünger. Tanü na, Samson ama na tashi tait nisung ka asütsü akok. Samson ama na nüngtuku nisung ka asütsü akok. Tashi temeteter ka asütsü, takar tulur ka asütsü, saka na nüktapangta nung mazüki lira bangla, shiazü jangraba nungji mazüki lira bangla, Samson ama laotsü. Samson ama tasüba agi meneptsü. Ano, süpokrem agiba nung mazükba, yabo tulur tilar aika dang iba nung ya tena lir. Asenok süpokrem agiba nung mazükba ajanga, government sashia, mesüra bangla lokti sashia, tajakleni maoba, mesüra mainba, rajang kümdaktsüba. Ano, tepang mazükba, yabo asenok Aor atema kanga dang common disease ka lir. Common tashidak ka, tepang mazükba. Asenok kibok semteper, aser lokti tentet aika dang lir. Asenok tajung kaji, koba nung asünga sarasadem ya agir. Kibok semtepba asünga, lokti nung asünga sarasademer. Saka na ya notice süra litsü akok. Sarasadem to amen ta süli, ka mesüra ka majungbo asenoki jembir o. Na sarasadem to temli, pa to, la to, par to, tepang asenok kanga dang mazük. Kechiba temeshiba nung mejajateter asenok. Kechiba temeshiba nung asenok ya meliteter. Asenok tepang mazükba agi. Yakob 3:6 nung yamai shia lir. Aser tenük telen rongnung temeli ya memeshiba tulu lir. Iba yagi temang rangben menendaktsür ta Yakob 3:6 nung shia lir. Temeli nung ya dirt mali. Saka temeli jagi temulungjang raksadaktsütsü tashi lir. Temeli nung ya dirt mali. Saka iba yagi dirt tashi prepsatsütsü, raksadaktsüteter tashi tulu. Asenok tepang temeli mazükba agi pei taküm aser lokti ajak menendaktsür. Asenok pei sasa azükbaji mali tashi, asenok kodanga tajakleni maotsü. Anungji asenok tenzüker tajung kaka akümtsü asoshi, tama pei sasa azüktsüla. Pei sasa azük nungang asenoki arogoji azüktettsü. Russia nunger kaket zülur Leo Tolstoy yamai shia lir. Everybody wants to change the world, but nobody wants to change oneself. Pa ya shibaji, asenok ajaki alima ya melenshidaktsüner. Saka shinga ya pei melenshitsü yabo mejangrar ta Leo Tolstoy ashiba aji kanga dang shitak. Asenok ajaki alima melenshitsü dang jembir. Alima ya majung, alima ya melenshitsüla, Naga lima ya majung, melenshitsüla, political melenshitsüla, lokti melenshitsüla, arogo ya melenshitsüla, pa melenshitsüla, la melenshitsüla, asenoki jembir. Saka kenü danga ni ya koda ta asenoki bilemdanger, mebilemdanger. Kenü danga nai ne takümji mipar bangdanger, mebangdanger. Ni ya koba jenjang nung lir ta nai study südanger, masüdanger. Pei melentsüba, ni melentsüba yabo mebilemer. Ni melenshitsüba yabo isap nung mali. Saka tangarji dang melenshitsüla ja. Loktiji dang, nibo shitak, loktiji meshitak. Nibo shitak, nabo meshitak. Na mazük tashi, na memelenshi tashi, kibong memelenshitsü, arogo memelenshitsü, lokti aser alimaji memelenshitsü, majungtsü. Nai arogo melenshidaktsüner bangla, asen Naga lima ya melenshidaktsüner bangla, arung, temelenshiji na aser ni tazükba taküm nungjagi tenzükti ta ni tanap asenok ajak ayongzüker. Asembuba nung, na kechi atema aja ta süra bangla, temeim sayutsü aser temeim benshitsü asoshi na aja. Tukong 7 nungji yamai zülua lir. Aser atianu temeimtep nung temeim bendenlokang ta shia lir. Atianu temeimtep nung ano temeim bendenloktsü tukong 7 nungji shia lir. Johan 13:34 nung Yisui yamai shia lir. Ni nenok meimba ama, yamaji nenoka kati ka den meimtepang ta shia lir. Ano Mati 22:39 nung, nai ne kiyonger pei ama meimang ta shia lir. Koda asenok shibaisa Yisui ashibaji benshir. Kibong ka nung, kinungtsü aser kinungpo tena ya rongsen mechi nung, sen mechi nung, ano koshia rarateper, asateper. Kinungpo ya mapai maor, pa ya kanga dang kera takar kümnüba. Kanga dang overnight nung, manger masango nung, takar kümnüba nisung ka liasü. Anungji fast money, koda sür sen tekeraba nung yanglutsü, iba nungji dang shisatsü mapang rongsen ajak pa yondok. Manger masango nung takar kümnerji do, pai gambling asaya. Asübo ano koshia lottery ya lir. Tebutsü ya kanga dang money minded, kanga dang rongsen pumpuba tetsür ka liasü. Anungji kinungpo denji sema, support sa, encourage sa, gambling nungji aser lottery aliba nungji la tensem. Saka ano koshia gambling asaya lottery alia ta sürji rongsen to ajak endok adok. Anungji rongsen maka asünungji ano koshia jokla pangsenteper, rarateper, na asateper. Mapang talangka yamaji arur kinungtsü yagi lakteta tok. Anungji kinungpoi masü kinungtsü jagi kinungpoji pala yok. Hapta ana apensar külen, kinungpo yagi chiti ka, pa dangi chiti ka nisung kati bener arutsü. Anungji kinungpoji kanga dang süngmanger surprise. Ya shiba kechi nung agi, kechi koma la shiti aruba ya ta aser pai lapoka erbangdang nung, tebutsü ex-wife, tebutsü love letter ka züluba ibaji liasü. Aser chitiji tebur junga dang zülua liasü. Temeim kinungpo. Ana palar külen ni koda masür, odang aipjanga memejangteter, kanga dang rongjener, kanga dang menungrar, na meyipa rong. Kü mulungjang ya jokla kanga dang vacuum tulu ka dang, na tazüngla tulu ka dang, na shibai replace asütsü. Anungji na meyipa rong. Kü dang na tatok agüjang. Aser na meyipa rong, ni na kanga dang meimer ta aser kinungtsü tenüngji zülu. Aser tenüng züluba ponglang nungji, chiti nung ponglang nungji, PS ta aser na lottery nung crore ka takok anguba do, congratulations ta zülua liasü. Tebutsü love letter yokba do, ado temeim chichiba masü saka tebuba do lottery nung do crore ka angu. Iba jagi rongsen dakji rangloker love letter ji züluba, na? Tanü alima nung temeim masü saka senji tongtibangtiba kümogo. Tanü tesasatsüji, nisung dang nung agi sen, rongsen temeimba kümogo. Luk 16 tukong 19 nung jagi züngar bangla, yangji takar nisung ka aser Lazar tena nang otsü zülua angutsü. Takar nisungba taiji kechi? Takar nisungba yagi kechi tai inak? Pa akabaji tai masü. Takar akümbaji kecha tai mali. Saka takar sang indang taiji kechi? Number one, pa akabaji mokokminer timtemer den melemsatep ibaji tai. Pa tai number two ji insensitive. Shinga asoshi aria mebilemba ibaji tai. Takar sang indang tai number three ji indifferent attitude. Shinga haoda maliba, shinga mezüngokba ibaji tai liasü. Iba takar sang yagi Lazar, shiba temang sünga kümoa adoker, pa kümoji azü menaka takar sanger gate züngdang mena li. Ibaji shiruru asüng nisunger takar sangi züngoka meliasü. Takar sangi mangu, aria mebilem, mezüngok. Tanü iba takar sang amaji, asenok Aor aika dang iba jaklaji bener lir. Yisui ne kiyonger pei ama meimang ta shi. Saka asenok aikati Yisui ashiba ama mabenshir. Aikati sensaker denjibo oa mejembiner nung koda. Aikati sensaker denjibo associate mesüner nung koda. Asenok aikati nisungba dang nung jagibo asen kidang metsüba azüang temeimba nung koda. Asen kidang aliba azü tebu asenok dang ipten nunga mejangdaktsür. Asenok chiyungba chiyungdaktsür. Ano special pedigree alia chiyungdaktsür, chidaktsür. Saka asen gate züngdang aliba, asen boundary wall anasa aliba kidanger kiyonger, meshi mechunger, mokokminer, timtemer tebu, ado nisung asüng shirura asenoki mametet. Tima temer asüng matemer asenoki mametet. Koma alir asenoki mametet. Mezüngoker. Aria mebilemer. Taiji ibaji. Tatsütiba agi asenok Aor kibongtem aika nung teyari tepertem lir, helpers. Aji tanga kin, tanga kintem Eastern Nagaland amala nung agi arua agi asenok kibong nung yaria alir teyari tepertem. Parnok danga asenoki temeim mesayuteter nung koda. Asenoki parnoka meima mamshir nung koda. Asen Aor kibong ka nung, iba ama helper, kidang teyari teper ka ayir jano ka liasü, aser la yamai ashiogo. Ni aliba ki kibur, ozü kiburji Tsüngrem meteter tajung. Tsüngrem meteter kibong tajung. Talisaka ozü kibutsüla kanga dang sarasadem nung mungin, revival nunga jajar, tangar asoshia khuret kanga dang abener. Saka na, ni par kidang küm aika dang, küm talangka dang tenzüka arogo saka ni asoshibo kene dang sarasadem mesütsü. Christian kibong. Asen yaritsü asoshi ayu saka parnok asoshibo kene dang sarasadem mesütsüba. Koda, na temeim sayuba aser benshiba tamanger ka asüng masü. Sayutsüngir kaket 12:14 nung yamai shia lirgo. Kechiaser, tajung saka, tamajung saka, Tsüngremi mapa ajak o bendangtsü ta shia lirgo. Kenü asenok ajak ya Tsüngremi o bendangtsü. Yisui lanlia tajung aser temulung lemtetba kilir, teti tepela teki yang ta ne dang ashitsü mashitsü, kü dang ashitsü mashitsü. Küm pai kati tamanger sa arur, küm pai kati Christian ta arogo tenzükba nung lia arur, Yisui takama lanlia ta teti tepela teki yang ta ashitsüba tepelaji kodaka. Saka yamaji ka meshitetra mala asenok küm pai kati amanga aruba ya koda asütsü? Tesasatsüji aji asütsü. Anungji arung, asenok ajak ya Tsüngremi ajaba pur kaka lir. Aji oda asenok amanga tashi angaba tenzüker kaka südi. Tazükba nung aliba tenzüker kaka südi. Temeim sayuba aser benshiba tenzüker kaka südi ni ta ni tanep asenok ajak ayongzüker. Tsüngremi Tsüngrem o angashir ajak moajang. Tsüngrem o tulu asoshi pela agizüker, asenoki iba tekülem sentong tembanga ken ka tentsü, telok ken, ken züngdangba 284, hymn number 284, Chubar tenzükba mapa nung asenoki tukong 1 aser 2. Külemi noktaker tendi. Chubar tenzükba mapa nung ni pelar, ni pelar, o kanga pelar, kecha nung amungutetba tepelar, Kibuba tenzükba nung, Kibuba tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir, Kibuba tenzükba nung, Kibuba tenzükba mapa nung ni pelar, ni pelar, o kanga pelar, anogo atema ajanga atener, Kibuba tenzükba nung, Kibuba tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir, Kibuba tenzükba nung. Memendi, asenoki onük asem amshia sarasademer, telok ajaki külemi sarasademer atemtsü. Tanü shirnoksa anenogo asen fellowship nung dang masü saka asen arogo fellowship ajak nung parnok asoshi temoatsü meshia sarasademtsütsü. Tanabuba nung ano shirnoksa shimogo parnok Tsüngrem leniba nung asen arogo tenzükba ajanga parnoki Tsüngrem tenzüktsü taochi meshia sarasademtsütsü. Tasembuba nung asenoki Tsüngrem o koba angashiogo, asenok den jembiogo, iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agüja nisung shia taküm nung jembiang ni ta shia, külemi iba ya sarasademtsü, aser tatembang nung asen onük jembiri iba sarasadem tembangtsü asoshi asüngdanger. Külemi dang sarasademdi. Nai Kibuba mulabushia moajang ni, parnok taküm azük aru alitsü. Ano shirnoksa shimogo, parnoki ne wadang angateta tenzüktsü. Pei ajaba angateta tenzüktsü. Kibuba nai jembiangma, tangatetba agüjang. Tsüngrem, ne o tulu ne tenzüker ajanga yongdong pelar ni. Aoni onok tashi mai jenti lirko, onoki na mangatet tenzükerko. Kibuba onok tashi mai parem ajak samajang. Tsüngrem nai moatsü nung ne tenüngsanga, ta onok senshidi, ne moatsü nung onok. Kibur taküm Tsüngrem, ne dang sarasadema iba tekülem tenzükba ama, nai onok temoatsüba ama nung nai aniogo, tangatetba tasen nai onok nem nai agütsüogo, nai onok yaria nüka ani nung ne nem tenüngsang agüja onok senshia lidi, saka na mesenshiba tanela agi onok ajak nüka liang ta sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang süangma. Amen.